gonna clean my room until I got high. I was gonna get up and find the broom, but then I got high. Key, not to have won today's game? It doesn't matter how I feel, I think. Are you frustrated by what you've seen? I'm not frustrated. I'm very proud of my team. Why I have to be frustrated? Just at losing the game. We played the best match of the season. Really? My philosophy. Ha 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 ha